Aja okathuiwui kashok kazang, kala ithumwui mirin kharingkharak shāninglaga, ithumwui ashangva hi kharewui atamli okathui mathāluithura. Awo ayiwui atamli manglāwui chānpao kaphā samphangda mangā khavā, otram samphang thararwui mangā khavā kala makun khalei, aja ithumwui ashangvali makhalei thāda thei. Chiwui eina arui hunakha ina kasatsang khangai pava, ithumwui ashangva, our community kajili rinlaga matuingai. Varivarāwui tuili, Bible lila kapā chitharan, ithumna kachikathā ashangva khala, kachikathā community khala kaji phap tāpai. Chānsam sāda, Matthew na Sermon on the Mount, chapter 5, chapter 6, chapter 7 li tamkachithei chili yangakha, apong tarākhawui maramli tamchitheihai. Ithumna khani kathum phaningungpai, kala Matthew wui ashangva hi kachikathā ashangva khala kaji ithumna theipai. Khare sāda, ainwui pongli tamchithei. Hāngda khalei pava, Matthew hiva Jihudinao akha sāda, Jews akha sāda, kala ana kapida khalei, awui ashangva hiva, awui readers hiva, Jihudinao sāhaokida, ana ainwui pongli tamchithei. Hina hāngda khalei pava, Matthew wui ashangva hiva, ainli chatlāk eina khamayon, ainli saklāk eina kakhui ashangva akhana. Chiwui eina athumna ain tarākha leida khalei ngachai chili kachungkha chatlāk eina mayonsālala, tarākha mamayonkararla leihaokida, Jishu Khristana athumli ainwui pongli tamchithei. Chimang maningla, preighar kapangwui maramlila ithumna Sermon on the Mount wui chili topic akha sāda ithumnala thei. Athumna kaphaning, ainli kayākha chatta mayonsālala, khuisālala, athumwui ningli pāngpaiya, kapingaroklaga mayākha pāngpaiya kajiwui ning leihaokida, Jishu Khristana athumli tamkachithei. Varivarāna ngakhummi kahai khipākhana mapāngmipaimana da tamkachithei. China kachithei pava, Matthew wui ashangva hi ainli saklāk eina khui, kala kapang chili athumwui theikakhui chithāda leiya da Matthew wui ashangva hithā kho da hāngkachithei. Kala china ithum pailāk eina Matthew wui ashangvana hithāi kaji ithumna phap tāpai. Chimang maningla, ngachon khamiwui maramlila Jishu Khristana tamchithei. Nawui yāpāngna kaphā sāda khalei chi, wuipāngli matheingasaklu. Hāngda khalei pava, Matthew wui ashangvana kaphā sāmi kahai chi athumna maik eina vaongai. Tali kakhong thāda athumna chitheingai. Ina mipā hili kateokha ngachonmihar kho kaji chi katongali shāngasakngai, theingasakngai. Chiwui eina Jishu Khristana tamkachithei, Jishu Khristana kahāng, nana ngachonmida khalei, nawui yāpāngna sāda khalei chi nawui wuipāngli matheingasaklu da kahāngna. Hi Matthew wui ashangvana. Hi Matthew wui community na jina. Chithākhamei eina, seihā kasālapai, kakhumlilapai, athumna kasāngsang seihā kasāwui vang, khumthang hon athumwui azak chi sivarim semei eina, azak ngateihang eina, i khumda lei, a khumda lei kaji theipai khavai, athumwui azakli, ningaili khangachei kachithei chiwui vang, Jishu Khristana tamkachithei. Nawui seihā kasā, nawui khumda khalei chi okathuili mi khipākhalikha matheingasakla, kha na eina Varivarāwui khangashik chimang chili leilu da Matthew na kapida khalei, Jishu Khristana tamchitheida khalei, china ithumli kachithei pava, Matthew wui community, Matthew wui ashangva hithāi kajina. Chithākhamei eina ithumna Luke's Gospel li pāluiakha, Sermon on the Mount da Matthew li samkaphang chithāda Luke liva Sermon on the Plain da hānga. Jishu Khristana kaphungli kālaga tamkachithei pa maningla, kha Jishu Khristana kachuiwui eina, kaphungwui eina zanglaga ashatli tamkachithei. Arui Sermon on the Mount li Jishu Khristana tamkachithei chithāda Sermon on the Plain lila Jishu Khristana tamkachithei topic kachungkha lei. Chiwui ngachai chili ithumna Luke wui community, Luke wui ashangva hi kachikathā ashangva khala kaji pailāk eina ithumna phaptākapai apong khani eina ithumna machuksa, phaningungsa, kajiva. Luke chapter 6, verses 17 wui eina haophoklaga azing chili pātāshung makha, Luke na hithāda hānga. Kachāmbing, nathum ringphālu. Kachāmbing, nathum sokhamina. Arui theida khalei, arui richangda khalei, nathum ringphālu. Chotda khaleibing, ringngada khaleibing, nathum mathānlu. Kachiwui vang khala jiakha, ringkaphā chi naoda nathumwui vang ngasāra da hānga. Luke wui hili ithumna pākhayang chitharan, Luke na Gentile akha sāda, ana Greek bingli kapiya lairik akha sāda, ana nathumna Jishu Khristali kapangkhui kahaiwui vang, Jishu Khristawui thishurra da nathumna commitment khuikahai chiwui vang, nathum theisālapai, nathum richangsālapai, chotsālapai, rekakharek phunghaoda, kha chithāsālala ringphālu. Kachiwui vang khala jiakha, naoda ringkaphā chi nathumwui ngasāra da kahāngna. Hina kachithei papa, Luke wui ashangva chiva, Jishu Khristali, Varivarali kapangkhui haoda, kathei samkaphang, kachot samkaphanga ashangvana jina. Chimang maningla, athumna khiwui eina theihao, athumna khiwui eina chothao, khiwui eina richanghao khala jiakha, kashāngnaobingna athumwui mashun chili phainai sāmi kahai, Jishu Khristali shurhaokida, Jishu Khristali khuisanghaokida, athumli otla manglon singkhangai, chikathā atam rāhaoda athumwui kathei kachām kachot samkaphangna. Hina hāngda khalei, kala Luke na kapida khalei, hiwui eina ithumna phap tāpai kajiva, Luke wui ashangva chi hithai. Athumna theida khalei, chotda khalei, richangda khalei chi, Jishu Khristali kapangkakhui vang, kala athumwui mashun kayākha leisālala, kathembingna, kashāngbingna athumwui mashun chili matheikhami chiwui vang, athum kachot samkaphang chiwui vang, Jishu Khristana athumli ninglum khangasakna. Azing chili pātāluiakha, hithāda Jishu Khristana tamchithei. Kashāngbing, nathum naoda chapra. Arui thoda khaleibing, nathum naoda theira. Chirda khaleibing, nathum richangra da hāngda khalei. Hiwui kakhalatva, athumna kachamnaobingli mayangsang. Athumna athumwui shāngran, mashun eina shāngkakhui maningla, mi khangatei khangazanbingwui ngaponkhuilaga kashāng katho samkaphang chiwui vang, hithāda Jishu Khristana tamchitheina. Thāda hina ithumli shilāk eina phap tākhangasakva, Bible lila ithumna thukmeida pākha, kachikathā ashangva khala, kachikathā community khala kaji hi athumwui ethical teaching, writers bingwui, kapimibingna tamchitheida khalei chieina, oh, Matthew wui ashangva hithālamo, Luke wui ashangva, Luke wui Bible pāda khalei, lairik samphangda khaleibing hi, athumwui ashangvawui mirin kharing kharak hithālamo kaji ithumna china phap tāpai. Chithākhamei eina aja ithumwui ashangva kaji tharan, our community kaji tharan, ithumwui okathuili shokda khalei, ithumwui apamli kharing kharak kashok kazang saikora hi ngashanlaga, aja nana ina ithumwui ashangva hithāda lei kaji phap tāpai. Thangthangwui shokda khalei, thangthangwui mirin kharing kharak hina ithumwui ashangva hithāda lei kho kaji ithum phap makatā sāpaimana. Arui arui cham ithumna shokda khalei incident kachungkhala shāda lei. Kachungkha leida lei. Ina maphei chitheilala, ina mahānglala, ithumwui ningli rāzangserda lei. Ithumwui ashangva hi kathālākda lei khala kaji. Otram mirinli lapai, ithumwui ashangva chilala, manglā mirinli lapai, ithumwui ashangva kaji tharan, aja phaningakha, ithum apamli mashokngasak khangai tarākha shokda lei. Ithumna hiva mashokmaraomana kaji ithumwui ashangva, ithumwui community wui alungli shoklākda lei. Khararnaoli khayākashi ithumwui ashangvali pangda chungda maleithura. Khararnaobingna khanuithotbingwui mangāli mashun eina nganing kachithei, ring kachithei, ithum aja chungda maleithura. Hina hāngda khalei pava, ithumwui ashangva hi ngairon ngairon eina ngachei mamān haira. Rida Varivarawui paokaphā khuirā tharanli, Ithumwui ashangva hupvana Varivarali khokharum kazang chiwui atam chieina ithum ngacheihaira. Chikathā atam chili ithum aja maokthuiluithura. Khali kasā sākida, ngamang shaokida, mi yumkida, shuingaruikida, ithum khipākhala mangacheethura, makhekthura. Mashok ngasakngailāk sālala, masā ngasakngailāk sālala, hi fact ithumwui ashangva, our community hili leida khaleina, hili shokda khaleina. Phaninglaga, Varivarana ithumli hiyākha leishida, tangkhamangli okthui kasā atamli kahor khuirāmi kahai, khikha matheila, ABC mapātheila leida khalei atam hili, otram khuirāmilaga, kachuikha khangkāmilaga, kathem tarākha shokngasaklaga, yurjat kachungkhali thānsā khangasak. Aja ithumwui ashangva, ithumwui atam hili chi shimānkahai thāda thei. Luke chapter 10 li ithumna pākha, The Good Samaritan, kaphā Samaritanwui khararchan ithumna samphanga. Luke chapter 10, verses 25 wui eina haophoklaga 37 vāshungda pākha, kaphā Samaritanao da samphanga. Phaninglaga, kala ina hi pālaga, iwui ningli khangahān kachungkha lei. Khiwui eina The Good Samaritan chili zangda khaleibing chiva, priest, pāngmon, Varivarana kapangkhuilaga, pastor thāda chuilāk kahai apam, sharva sākhangasak, hanphut pamli nganing khangasaka priest zangda lei. Levite zangda lei. Levite wui mibing hiva athumli kapangkhuilaga pāngmon sākapaiya tribe shang kathā akha. Samaritan zangda lei. Kathum zangda khalei hili title, The Good Priest machila, The Good Levite machila, The Good Samaritan zangda khalei hi phaninglaga, kathālāk haikhala. Lawyer pana khangahān, ain kathema pana Jishu Khristali khangahān. Hili, The Good Samaritan wui hili pākha, ana Jishu Khristali khangahān question khani lei. Jishu Khrista, ojā, katang makhavai mirin samphang khavai, kharing samphang khavai, ina khi sāra khala da question akha ngahāna. Kakhane question paliva, "Who is my neighbor?" Iwui khongnai chi khipākhala da armana tāngahānra sāra. Kha chiwui vangla jiakha, katang makhavai mirin samphang khavai khi sāra khala kajina, Jishu Khristana, na khipākhui khala? Na ain katama mi akha sāda, lawyer akha sāda, ain kathema mi akha sāda, nana nawui ainwui lairikli khipākhui khala kajina, Varivarali leikashi, wuklung, ning, mirin, yang tongtingda leikashi, kala iwui khongnainaoli da ngahānkai. Chiwui eina Jishu Khristana mashunghaira. Kajiwui eina, a khalatta justify sākhavai, thākha iwui khongnainao chi khipākhala kajiwui eina, hili Jishu Khristana khararchan chi hāngkathāna. Jerusalemwui eina mi akha Jericho tākhavai zata. Zatmamānda leilaga, makaphā mi samphang haokida, khali mi samphang haokida, ali tukkhuilaga, awui kashan kachon katongkha ngapaikhui haowa. Ana singda khalei, lan phungzatda khalei katongkha ngapaikhui haowa. Ali kashao eina tangda, marlāk eina shaomihaida, shongfa pheili kathi thāda pihaowa. Chiwui thili, arui kathum chi, chi rākatāna. Priest rāya, pāngmon pa chi a rākāna, Levite pa chi a rākāna. Pāngmon khipākhala kaji tharan Varivarana kapangkhui kahai. A maningakha sharva ot masingkapai. Hanphutli ana ot, kathara ot katongkha kasing. A rākānda haoda, hipa hi lākra, hipa hina kanmimarāwa. Hipa hina sāmimarāwa, hipa hina ngachonmimarāwa. Kha ana chi theilaga, mangachonmila kānthao. Levite, kānkatā eina, hipa hina ngachonmimarāwa, hipa hina sāmimarāwa. Kajiwui vang khala jiakha, hikathā tribe mang hina, Levite tribe mang hina, Varivarali otram ngasakapaina, priest shokkapaina, chiwui eina hiva kathara miyurna, kathara ashangvawui einana, Kapangkhui kahai ashangvawui eina nei. Ana ngachonmi marao. Ana sāmi marao. Kha ala kāntālaga mangatholmila thuihao. Kakathumali Samaritan. Jews na mayangkatheiya Samaritan. Jews na, the good Jews, good Jews na makachāka, khayā makashiya Samaritan. Khiwuivang khala jiakha, atam akhali Jihudinao sāsālala, rai kharā atam chili, Samaria eina Judea li Babylon na raithui kahai atam chili, Samaritan hiva kachikathā mi khala jiakha, athumna exile sālaga, chayang eina apong tongli pamzatlaga, athumwui apamli mahanungluila, intermarriage sālaga, Varivarali makhokharummabing khangateibinglila, meomali khokharumbinglila ngakumlaga, family semkāngarumlaga, ringthuingarumhaoda, hiva makathara miyurna. Samaritan hiva Jews na ningchaimeikap kajiya miyur akha ngasāthui kahaina da khuikasā. Masāmi maraomana. Makathara mi hina, ashangva hina kāntālaga, khi sāmira khala da phaningngasā. A chi kānkatā eina lumshanhaowa da. Samaritan pa china kānkatā eina shaomilaga, shongfali ashee maina pikasā pa chili theilaga lumshanhaowa da. Ana vālaga vāngachonmi. Vāngachon khami mang maningla, ana khongnai chili khuihailaga, mipā ina yangsālu, sheba sāmisālu, i hankhungli ina chiwui aman tākahai katonga ungmira kho da a zatluihaowa. Chiwui eina hili, Jishu Khristana arui ain kathema pa chili khangahānna. Nawui ningli kathum hi, arui shaomi kahai ashee maina pida khalei pawui kachipa khongnai marao khala da hāng chieina, ana Samaritan da mahāngkāmana. Ain kathema pa china, Samaritan nao pa china da mahāngkāmana. Kha ali lukhamashan kachithei pa, ali ngachon khami pa china awui khongnaina da hānga. Chithākhamei eina Jishu Khristana nala ungulu, chithāda sālu da hānga. Arui ithumna kashinaka text kapā, passage kapā china ithumli khi chithei khala jiakha, iwui ningli ina phaningkakhui, sāmiran china makasāwui vang, sāran a china makasā chiwui vang, Bible hili pāshi chiva, chapter 10 wui hili pāshi chiva, verses 25 wui eina haophoklaga kachangkhatva iwui ningli, the good priest, kaphā pāngmon, kaphā Levite da zangmaraowa. Kha kaphā Samaritan, kaphā Samaritanao, the good Samaritan da zangthui kahai chi, sāmiranna makasā chiwui eina, thanran a china makathan chiwui eina, lumshanran a china malukhamashan chiwui eina, khangateili mihaowa. Khangateina khuithuihaowa. Opportunity chi khangateina singthuilaga athumna sāthuihaowa. Aja ithum awui Varivarana hokakhui, ithumwui ashangvali Varivarana kapangkakhui chi china. Atam akhali ithumna thuikashā, kathāna jilala ithumwui ashangvawui eina kathāna kachungkha shok. Kathem jilala ithumwui ashangvawui eina shokshon, zangshon. Kha aja ithumwui ashangva, aja ithumwui thot hili, akha jilala ithumwui ashangvawui eina pāksāda mazangkharar, khangateina kachungkha zangthui kahai, kathānli lapai, akhava kasāli lapai, ithumwui manglā rinshong chi lapai, ithumwui ashangva hina thānmaraowa, ithumwui miyur hina thānmaraowa jiakha, aja ithum mazangkasā, ithumwui ashangvawui eina mazangkasā hi phaninglaga, ithumwui sāmiran atamli, ithumwui sāran atamli, ithum makasā kachungkha leihaowa de. Ithumna miss kasā kachungkha leihaowa de. Kathānabingna ithumwui ashangva miphu akha sāda sāran makasā kachungkha leihaowa de da shānkhui ngasaka. Chithākhamei eina ithumna Luke chapter 17 li tāpāluiakha, verses 11 to 13 chili pākha, Jishu Khristana zatda leilakha ali pharai kakazā tharāna, Jishu Khrista, Ojā, ithumli raimilu da rāchāda, chithāda vaorai. Khiwuivang khala jiakha, aruihon ithumna COVID kazāda khaleiwui eina ithumna social distancing maintain sālu sāda Bible chilila pāda kha athumna lāchāda vaorai thangna. Mangashik kapai. Hi ithumna aruihon thāda COVID-19, ithum social distancing kaji hi aruihon ithum rākathemna. Kha Bible liva zangping kahaina. Athum pharai kazāhaoda Jishu Khristana Kha chiwui alungli mavāzangranglakha, kha chiwui ayar chili da hāngna. Hāngda khaleipava, aruihon ithumna chānjāda ayarwui eina mi kachungkha ungda khaleili, quarantine sāngasakda khalei, athumli ngakhai khangaina ngateida haida khalei, kazāt maman khavai, kakazā hi spread masākhavai da sāda khalei hi, aja hina khare maningla, Varivarāwui tui hiliva zangping kahaina. Athumna kha lungli mazangpaila, khawui ayarli, ngavai ayarli nganinglaga Jishu Khristali kahāngna. Ithumli khalumashanmilu, ithumli kharaimilu. Chiwui eina Jishu Khristana ashi tharā chili, phara kakazā tharā chili, cho, nathum vālaga pāngmonli vāchitheilu. Aja ina kahāng, pāngmonna sāmimaraonai. Pāngmonpa china kathi mayuk eina pida khaleipa chili khangthotmaraonai kaji chi, arui Jishu Khristana hāngda khalei. Cho, nathum vālaga pāngmonli vāchitheilu da hāngna. Zatmamanda leilaga, vāchitheira da kavā chili, raihaokida, akhamangna yongunglaga, ringkaphā eina Proho Jishu Khristali masotmi da hānga. Chiwui eina hili ithumna ningsanglāk eina nganāki kajiva, ningsanglāk eina ithumna hili pāki kajiva, hili Jishu Khristana kahāng, thākha khangatei chiko chiva kali vāhaokhala? Foreigners akhamang hanungda khaleipa hi amangli ina raimilākla da ngahānna, hāngda. Hiwui kakhalatva, foreigners akhamang kazang, ana hanungda khalei, ana ili ungmasotmida khalei, khangatei chikova kali vāhaokhala da hāngda khalei, hiwui kakhalatva, ina manguiakha, chiko chi Jihudinaoda leira. Jishu Khristana hāngda khalei, "Accept this foreigner," da hāngda khalei. Wui kakhalatva, khangatei chiva ina phaninglaga Jihudinao marāwui ainli saklāk eina kakhui, Varivarana kapangkhui kahaiya miyur ashangva chiwui eina ngasāmarāwui. Kha Varivarana, Proho Jishu Khristana raimi kahaiwui thili hankhaung chiva foreigner, Samaritan da hāngda. Samaritan naopa chimangna hanunglaga Proho Jishu Khristali ningshi ungmi, Varivarali masot chikatda chi. Aja ithumwui ashangva kachikathā context li ithum okthuida lei. Thang kachida ithum kashiwui pao kashā hi ithum khangachā sāi. Chili chithāhaowa je, hili chithāhaowa je. Hi ithum ara matakhak kahai kakashui khikha maleiluimana. Khanuithot chithāda pikangdaowa je. Chithāda naoshinaopa chi chithāda mirin shimānhaowa je. Ithum matakhak kahai khikha maleiluimana. Hina ithumli hāngda khaleipava, ithum moreili ngairon ngairon eina ngareohai tai. Ithumwui atam, aja hili COVID-19 rāzangda khalei hili, kazā phok tharan atamliva, India li chithāda akha kazāhaowa je. O Manipur li chithāda ngalānao akha England wui eina kazāhaowa je kaji tharan, ithum ayarla mashoklengla, khangachee khangacham china ithum ning khangashar china pemlaga leilāk. Kha ara Ukhrul manglila chiyākha kākahai, Churachandpur li, ithumwui Imphal alungli kakazā hiyākha mayāsang mamānlala, ithumwui ning khangashar, ithumwui khangachee, ithumwui katharin, ithumna sakta kakhui, ithumna pairek khangai, pairek kahai sāda, ithumwui ashangvali Varivarana leishilāk eina kapangkhui kahai, kahor khuirāmi kahai, otram ithumli khuirāmi kahai, ithumna ara, ai hiva khangachāna da ithumna pairekta khuimamān kahai sāda, moreili ngareonao akha thira kho kaji thāda, kateowa pencil khali china naoda mi vāsāthatra kho kaji thāda, aja ithumwui ashangvala hithāhaowa de. Aja ithumwui community hila Varivarana ithumli kapangkhui kahai hi ngairon ngaironda kahor shimamān kahai hi, ithumwui sāran makasāwui eina, ithumli hokakhui kakhalat ithumna makatheiwui eina, theilala makasā chiwui eina de, da iwui ningli tarākha shānghai. Athang ain kathempa china hānga, "Who is my neighbor?" Iwui khongnai chi khipākhala? Ina kaphā sāmi khavai, ina ngachonmi khavai, iwui khongnai chi khipākhala da hānga. Varivarana ithumli hāngda khaleiva, ithumwui khongnai, ithumwui acham hili, Technology na hiyākha advance sākahai atam hili, nawui khongnai, iwui khongnai hi shim mati phangā chieina limit masāngasakngai. Advance sālāk kahai atam hili, ithum ara chili leisālala, ithum contact sāngarokpaida khalei atam hili, Varivarāwui tuina hāngda khaleiva, kathara tuina hāngda khaleiva, darkar sāda khalei katongkha, nana ngachonpaida khaleiya katongkha chi nawui khongnainaona da kahāng. Ithumwui shim akha khani, iwui next door chimang iwui khongnai maningla, kha ara chili darkar sāda khalei, ara khu chili chānsam sāda ngalei kathā minlaga kasak kachungkha rāakha, chi nawui khongnaina. Shimkhur chi chothaiakha, nana ngachonpaida leiakha, chi nawui khongnaina da Proho Jishu Khristana kahāngna. Ithumwui ashangvali Varivarāna kapangkakhui, ithum kaphā sāmikhavai, ithumwui sāran atamli sākhavai, ithumwui nganingkaran atamli nganingkākhavaina. Ithum aja Varivarāna ithumli opportunity hiyākha milaga, privilege hiyākha milaga, ithumwui technology chilala hiyākha advance sāda khalei atam hili, nawui khongnai kachungkha leipaida lei, iwui khongnai kachungkha leipaida lei, nana kachungkhali ngachonmipaida lei, ina kachungkhali ngachonmipaida lei. Kha ithumwui ashangvali khayang hitharan, aja ithumna apong tarākha eina misuse sākahaina. Varivarāna ithumli leishilāk eina, na hila shichinlu, hila shichinlu, phone hila shichinlu, media hila shichinlu, hi shichinakha chungmeida fulfill sākhuipaira kho da ithumli apong tarākha eina somida khalei. Aja ithumpana, ithumwui ashangvana misuse sālaga, hina ithumli kalākashi shokngasakda khalei, rot khamara shokngasakda khalei, kathi kasā eina da shokngasakda khalei, pukhangapa mataisang ngasakda khalei hi, aja ithumwui ashangvana okathuiwui reikasangli, okathuiwui mangā khavāli, mangahom kathei jisika, mazat ngarum kharar jisika, kathāda hāngsikhala phap matāmana. Kha aja ithumwui ashangvali Varivarāna leishilāka. Aja ithumwui ashangvali, awo ayili Varivarāna hokhuithang eina, aja ithum khanuithot rāshungda ana horhai masālākmana. Hikathā atam hitharan ithum imang maningla, amang maningla, akhamang maningla, kha ithumwui ashangva community, entire community, ithum awo ayina saikora horhai phunglaga Proho Jishu Khristali kazang chithāda, ithumwui kachama mirin saikora horhailaga ithumwui ashangva akhashida Varivarāli hamsangluishitsa. Varivarāli ithum akhashida hanungluishitsa. Ithumwui ashangva hili Varivarāna purpose leilaga hokakhuina. Purpose leilaga ana ithumli kapangkhuina. Ithumli mai mashinsākhamara. Ithum atam leida leilakha Varivarāli hanungda, Varivarāli ngareiungda, ana kapangkhui kahaiya ashangva kaji hi, the Good Samaritan da zangda khalei thāda, ithumla Varivarāna yangtālaga kaphā community, kapangkhui kahaiya ashangva akha da theishap khavai, ningyāngshap khavai, awui mangāli ringshap khavai, ithum saikora chi hotnāsa, katom ngaroksa, ithumwui leikashi mataisang ngasaksa. Aja ithumna COVID-19 community spread sāhaoki jida, spread sāhaolapai da khangachee hithāda, chithākha ithumwui leikashi hi khuina community spread masāpaimara. Chithākha ithumwui katom khangarok, ithumwui khokkha kasā khiwuina ithumwui community ithum spread masāpaimara khala. Varivarāna ithum saikorali somiranu. Amen.